Ituloy tayo, dito lesson tayo, may panggap iti perpekto nga plano ti Apo para kada tayo amin nga namati. Shall we pray? Dear God, thank you. Yes, it is true. It may sound like a joke, but it is in reality. Nga Apo, no awan iti church, awan ti serbimi Apo nga Kristiyano. Kat no awan kami mo't Apo nga Kristiyano, anya nga rod ti maibilang nga church. Tada kami, dagiti kameng Apo, nga nang bukel, iti kagimungan. Iso nga iti daytoy nga gundaway, tulungan nak nga mangilawlawag, kentap nun ti kasta titunggal maysa, maawatan mi ken makita mi Apo Diyos, that I and the church go together. Kat bendisyonam Apo, deti nga lesson mi, in Jesus' name we pray, Amen. Amin nga tao, ada plano na itibiyag. Ngam ti plano ti Diyos, iso iti kasayaatan. Plinano ti Apo, ti panakaisalakan tayo. And what a privilege, we are recipients of that eternal, redeeming plan of God for human race. Kat ni Apo Jesus, imay ti rabaw iti daga, natay de krus ti Kalbaryo, ta iso ti plano ti Apo, nga mangisilpo ken mangirangtay, tinapugsat nga relasyon tayo iti Diyos. Kat ti plano na, dagiti amin nga mamati kenkwana, saan nga mapukaw, no diket adabiyag na nga agnanayon. But the plan of God for every believer does not end in salvation. Insalakan na tayo iti Apo, mabalin na tayo mat nga inala nga sigod ijay langit, kalpasan nga inawat tayo ni Kristo. Ngem apay nga datay pelang iti daytoy agdama nga lubong in this earth. God's perfect plan for every believer is four things. I will repeat and again and again and again. Aging gana kakabsat nga maimula, maipasagapsap, ket maawatan tayo nga kas imawat ken Kristo. Daytoy nga plano ti Dios para ti biag tayo. Number 1 is, everybody say together, membership. Plano ti Apo, nga amin na Kristiyano maikameng iti maysa nga kagimungan, ngagbalin nga pamilyana. Just like that, ni Jabril, na i-harmony, kadigijay kakadwana nga nagkanta. And it sounds very great. Napinta siguro no agsolo ni Jabril, amen? Ngam sabsabali no adakadwana nga nagkanta. Amen? Okay, kastamot kakabsat ti Apo, iti church tayo. May ikadwa nga plano ti Apo, discipleship. Nga datayo ket aggrow, agmature. The word mature is to reach an adulthood in our spiritual life so that we can also mentor and lead others in the Lord Jesus Christ. May ikatlo nga plano ti Apo for every believer is fellowship. Panakipaset. We are blessed to be a blessing, and the channel of which is the ministry of God. And number 4 is God expects every believer to worship Him. In Proverbs chapter 19, verse number 21, Proverbs chapter 19, it says, there are many devices or methods, strategies, techniques, and styles in a man's heart. Makita, uniquely, every person is creative and resourceful in his own respect. There are many devices in a man's heart. Nevertheless, the counsel of the Lord, that shall stand. Na dumaduma man, digiti methods tayo, style, kan resourcefulness, creativity tayo, nga may sa iti panggap, nga maipatungpal, dayjay iti counsel iti Apo. Jay plano ti Apo. So diti church tayo, ti Bakaran, Pasukin, Lawag, Claveria, Hawaii, and Australia. Different approaches of soul winning, different methods of reaching out to people, nga may sat ipatpatungpal tayo nga panggap, and that is the counsel of the Lord. Why? Because personalities, dagiti tao nga mangidaulo, politics, plans, and problems do not last. Hangagbayag. It is the counsel of God that will last. Iso ti agpaot kakabsat. So iti daytoy nga gundaway,
intayon discussion for the whole month of July, daytoy perfect plan of God, membership. Everybody say the word together. Membership means God wants me to be a part of a church family. They jay concept na dito kakabsat. Just like that again, they jay nga singing group. One person can sing well, but the intention of God is not a solo act. It should be a family thing. So tiyapo, inumong na tayo kas may nga kagimungan, both here and around the world, we are an HBBC family because that is God's design. That is God's plan. That is God's counsel nga dapat nga maaramid. Now then, it is important to know what is our divine business. No, business ko na tayo, what will make us busy? What should occupy our mind? What should be the content of our plan? Anya iti dapat nga ramon kanilaon, dagiti plano tayo nga kas anak iti apo. Adamo la plano yung kakabsat? Oh, dakay dita Australia, adamo la plano yung kakabsat? Oh, katata masapol maawatan yo, noan niya ti dapat linaon dagiti plano ken pangpanggep tay ti panagbiag. What is our business and what is none of our business? Amom, kada ito nga lubong, nang runda ta social media, agtitila adda kakabsat, tiltila adda nakaadado, iti mabalin nga pakaikabitan, dagiti mata tayo, panunot, ken dagiti affection tayo. But we must define as a believer, as a child of God, anya ti dapat nga linaon, ti plano, panggep ko kas maysa nga anak iti apo. Amen? So the title of our lesson today, under the subject membership, may panggep ti panagbalin nga kameng iti kagimungan, ti title ti message tayo is this: Destined for the Church Ministry. You and I, members of the Hosanna Bible Baptist Church, are destined for the ministry. Ti kayat na nga sawon ti destin kakabsat, ti apo, anya, pinanggep na ken intuding na. Nakem iti apo daytoy nga plano. Nga ana, si kaken siyak ket para iti panagserbi. The word ministry means panagserbi. There are many ways to serve. You know? Ngayon kitang tayo itang bigat kakabsat, no anya digitoy nga panagserbi nga intuding iti apo kada tayo nga anak na. Every believer of Christ is destined for the ministry. Every part of the body, kasla dito bagi tayo. Yes? Apay nga inpanti apo tamatam, kat ditat nang ipanan na, hangay jelikod. Right placing. Di ba? Han nga misplace, kasi no itingatot ayan timatam, kasanon no agtudo. Na imbaglangan ng tati abot ti agong tayo, sana baliktad. Kasano pa'y pa nag-swimming mo tabaybay, di pa'y takkum tabaybay ang kakabsat. Right placing. Can every part has been carefully designed by God for a purpose, nga ti purpose na is not to be apart from the body, but for the body. Si kakansiyak believers of the Lord Jesus Christ, ti design ken ti destiny tayo kakabsat, ket saan nga mayadayo, iti panagserbi, iti kagimungan, no di ket agbalin tayo nga paset, iti daytoy nga kagimungan, tapnon makatulong tayo, ti panakapasaya at daytoy nga bagi ni Kristo. The body of Christ is the church. Jesus died for the body. This is the body. Although we have the local body here in Bacaran, locally at the Lawag, locally at the Pasukin, locally jay Centro 7 jay Claveria, locally at dayanta Brisbane, Australia, Queensland, locally at the jay Waipahu, Hawaii. But as HBBC family, God wants us nga mai-connect. Anat mapasamak deta lapayag no natanggal king ka. Useless at hamat nga na-i-connect, ijay dapat nga paka-i-connectan na nga pasat. So, the ear becomes useless when it is not connected into the body.
And so the Lord wants you to be useful by connecting you to His body, by linking you to a certain congregation, to a church, just like our ministry today. So kadaytoy nga lesson kakabsat, let's dig a little deeper. We believers, number one, we believers are planted by God in a church family. We are planted by God in a church family. Napintas deta concept ti word nga plant. Kasi ti concept na kat aggrow ken agbunga. Han nga dapat nga ma-uproot kasi DJ mula nga naimula no ma-uproot kakabsat manipod DJ nakaimulaan na ket malaylay matay and eventually saan nga agbunga. Ket ti kayat ti Apo agbunga ti biag tayo i-manifest na ti kinasyasin no ni Apo Dios ket iti method ti Apo ti plano na tapnon mapasamak dayjay is i-connect na ka iti kagimungan. Ikameng na ka iti maysa nga church family. Imula na ka iti church family. And what a blessing kakabsat tani Apo Dios ket inmula na tayo iti daytoy nga church. Nakaskas daaw no kitaan tayo, tiwagas na, no kasano kakabsat nga inummong na tayo. Pinagmaymaysa na tayo. Hangkay mo't dati nga taga, diti church nga da dumaawam mo't, di ba? Ngam inturong na tayo ti Apo, iti daytoy nga ministry. Listen, we are saved for heaven. Insalakan na tayo ti Apo, tapno mapantay langit. Ngam awan tayo pa ijay. And while on earth, for the ministry. So, nainawat mo ni Kristo, naisalakan ka, para langit ka. Ngam habang adda ka iti dayti agdama nga biag, ti intention ti Apo, ket sika maikameng iti kagimungan. The Christian life is more than just believing. Of course, salvation, believing is enough. Awanan ti kasapulan nga inayon mong aramid, no religion can be added to the finished work of Jesus Christ. Umanayan di pinagbayad di Kristo di krus ti Kalbaryo, ket no pinatim, ammum day di nga pinatim, kuna ti Biblia, whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Ngimhan ngagpatingga ijay, iti plano ti Apo ti biag mo. Saan nakalaeng nga insalakan, idinamatika, it also includes belonging. Ti kayat nga sawon ti belonging kakabsat, adda pa ka ikapangam. Namakpay ti maysa nga ubing, nga mayanak, ket awang pamilya, nga mang nurture, mga laga, mga ruga, ken mang padakkel kingkuana. Kakabsat kaladete, impultit dalatan ti tabeng, sa daimbeleng yan talangalang nga inwarang, can that child survive? Can that baby survive? That baby has life, precious life. Nga mag-survive nga ta, dayjay nga baby kakabsat, no naiwarang latan yan takalsada. Uno na ipanti may nga drum. Uno imburnal. Uno na iwarang di tataltalon. That baby cannot survive. Kastamot kakabsat, iti kayat iti Apo. Nga no na isalakan kan, gaputan na mati ka kuana, masapol nga sika, you will become a part. You see, so the Christian life is more than just believing. And there are many Christians today who enjoy believer na, Christian na. Ti sa ludsod, yan na iti nakaikamangam nga kagimungan. Yan na tinakaikumitam nga pamilya. Yan na tinakaikonekam nga church. Kunam kat, I'm a Christian, I'm saved, I have been born again, I am a believer of Jesus Christ. Kat, adu ti mangiklaim, ngam ti question, sa dinno nga church tinakaikonekam. Adinno nga pamilya, iti mga aruga king kaita. Mangay aywan, mang patpathanor, ken mang disciple, deta pamatim ken spiritual life mo. Kat madaydayo ti Apo, dakay dita Australia, by the grace of God, kat ure adayo kay ditoy, kat no damagan da king ka, are you a saved person? Are you a believer? Yes, I am a believer. Kat no damagan da, sa dinno nga church, iti nakaikamangam, kat kunam kat naikamangag ti HBBC family. Kat uray hangkay pay nga officially na bautisaran kakabsat, ngam imbilang da kayon, nga kasla anak, nga mataripato ti pamati, ket mapatanor nga agbalin nga agserbimot iti Apo, ket makaiyaser digiti gagayimyong,
kabagyan nyo, kagadwayo trabaho, makapagsilaw kay kadakwada, kat makita ni Kristo ti biyagyo. Apay, wanta da iti church nga nakaikamungan nyo. So the Christian life is more than just believing. It also includes belonging. Here is a biblical fact. Praise the Lord for this. It is the Lord who added us into this church. What does this mean? No birth is accidental. There may be accidental marriages kuna tayo, premarital. At dadigite naunaan na iti pa nag-asawa, sakbay nga nagkasarkat, nakapagdinadan kat nagkaroon ti anak. You know? But there is no accidental baby. Iso nga, anyaman kakabsat kat, iso nga, diti church we believe no to abortion. Kasi once nga nagsikog kakabsat kat, uray, nalakat, ubing tabot pa nga nagsikog, aborton, no kakabsat. Why? Because that is already a life. Amen? That is already a life. Kat, naikabilon ka deta nga pamilya. Meaning to say, idiinawat tayo ni Jesus Christ, nagbalin tayo nga party family of God in heaven, ngam iti day ti agdama nga biyag, ti apo, imula na kat isaad na, iturong na tayo, iti church, nga iso ti ayan tayo idata. Sino kada kay ti mamati kakabsat, nga kasla accidental deti ka addam ti church. Mabaling nga kada kay nga agbuy-buya, kasla accidental ata nagbrowse kalat Facebook, idikwan nakitam, uy Ilocano deti nga pastor, nagwapo pa eh. Joke lang. Awan di nga parte ng kakabsat. Binuy-buyam, nagustuam, idikwan ka tuloy-tuloy kat kunang pasita kong ka deto yung mutan ti church nga kwa akon, pamilya akon. It might seem like accident, but no, it was planned by God. No apay nga daka ti HBBC ita plinano ni Apo Diyos. Da kayo nga dadita Hawaii, plinano ni Apo Diyos. Again, da kayo nga kakabsat nga dadita Australia, you are about 11 or 12 right now. It is no accident that you are there. Maybe you have been invited by a friend. Maybe you have been persuaded to come and join. Maybe na-encourage si Riknam nga imay. But listen, it was God's plan in the first place. Plano ni Apo Diyos nga adda ka dita. And it feels really great to realize that where you are, hanggang aghaka-hanga ko nam, apay addaak ditoy. No dikot ko nam, thank you Lord, impanak ditoy. So ang mo kumakong ko na itang abigat, apay addaak ditoy. No dikot ko nam, thank you Lord, tainpanak iti dayto nga church family. God has planted us into this ministry. It is His will and plan. The Lord has given us a church as a spiritual family for our own benefit. Talo ti pamilya ti may nga believer. Biological family, and that is temporary. Ijay langit, han agtuloy di jay. I was researching recently, trivia lang, aglilin nasin tayo tupelang di langit. We will still maintain our features so you can still, identify one another. Ngam sa balinton nga affection, awan ton tay affection tay pamilya tay dito. It will be one family married to the Lord Jesus Christ. Biological family. Number 2, eternal family. Amin digiti mawat ken Kristo of all ages. In all ages, ti amin nga period of time. Kat adda jay langit ti daduman kakabsat, pamilya tayo. Da Noah, Abraham, Isaac, Jacob, ni Joshua, ni Caleb. Amen? Ni Apostol Pablo, at dadadje nga imununan, digiti nga manmanong ken manang tayo, danunan tayo ita. That's our eternal family. But also, we have our spiritual family. That is our church. Kat uray ijay langit, dayto nga church family, agtuloy to ijay. We will be married as a bride to the Lord Jesus Christ in heaven. What a privilege to be a part of this family. In the Bible, the church is called a household. No household, unam kat may nga pagtaengan, nga tinagyan na may nga pamilya. It is a family to belong to and to be a part of. Deti church, into ding tiyapo, nga pakaibilangan tayo, belong to, pakaibilangan, deti ti Ilocano na. A Christian without a church family is like a person who says, I want to play NFL football, but I don't want to be a part of any team. It will not count.
Kas lang ti kanam kat naliingak nga basketball na tayagak, I have the height, I have the skill, I have the ability. I can play NBA, I can play like Jordan, I can play like Kobe Bryant, and I can play like anyone else, Steph Curry. But I don't want to be a part of any team. That is a Christian without a church family. Or, I want to be in the army, but not serve in the platoon. Mayat nga rod, MD. Soldado ak nga maawan na kaibilangak nga platoon, madi aga kabsat. Even in the secular, the practical aspect will teach you, you must be a part of a family. You must be a part of a group, of an institution, as well as if you are a believer of Christ. Dapat maibagam, I am saved, I am a believer, I'm going to heaven, kat dito iti church family. And I'm proud to be a part of this church family. I want to be a bee, but I don't want to be a part of the hive. Kaya't ko ti agbalin nga bubuyog, ngam ko kayat ti agbalin nga Jollibee. Hangko kayat ti agbalin nga paset ka DJ hive. I am an ant, but I don't want to be a part of the colony. Do you realize why ant is called a colony? Because they have all the positions, offices, and roles. Kakabsat nagpintas nga ehemplo deta colony iti ant. You know? Or I want to play an instrument but not in an orchestra. You can play so well, but God's plan is not a solo act. It is an orchestra thing where everyone contributes into the melody, the harmony, the sound. It sounds gracefully and gloriously that brings honor and praise to our God. So kahantay mabaling nga ibaga, ure awam mo church nga nakaika mga agdaydayaw naklat ta iti Apo. Haan nga naggaputi Apo dayta nga plano kakabsat. That may be your idea and it may sound good to you, but it is not God's idea. Because God's idea is for every member to be a part of the family. The difference between being a Christian and being a member of a church is the word commitment. When you say, I am a Christian, but I am not a part of a church family, meaning you are not committed iti church family. Ti kayat na nga sawon ti commitment kakabsat ket DJ adda akwem nga responsibilidad. Nga daytoy ket ibaklay mo nga responsibilidad. Nga daan ka ti pasnek nga mga ramid ken mangipatungpal iti ingka pa nagserbi iti Apo. So when I obey, when I submit kaday plano ni Apo Dios nga maikapengak iti kagimungan, that means I must also willingly accept my responsibility to my family. Each member of our families respectively must be willing to accept their role and responsibility and duty as a member of that family. Hanamot mabalin di agasawa ka kat awang mag-commitment mo ka di asawam. Hanamot mabalin nga naganak tayo, uray mampayham mo kumapela kayat iti aganak, ngam anang orkat naganak kan, kat addatan, whether you like it or yes, because there is no anymore. Kat akum latta di responsibilidad mo nga kasnanan. But how about doing your responsibility joyfully, willingly, not out of duty, but because you love the person. Nga, hala nga inayat tayo ti Apo, ta inayat na tayo. Ngam deti nangi kamungan na kada tayo, nga kagimungan, ket ayaten tayo met, gaput ay ayaten ti Apo, daytoy nga kagimungan. Ikari tayo kakabsat, nga tungpalen tayo, dagiti pagayatan iti Apo. Commitment, for example, very basic, as a member of the church, panakigimong must be a commitment to every Christian. No Domingon kakabsat, si papanunot ka, appointment ko dayto iti Apo, ket appointment, the word is appointment. Ang kumalipatan ni Pastor John i-emphasize na no ko ide, dayto panakigimong, ket dapat ti keyword mo jay, appointment. Iso nga, for example, kung ano ka ni Pastor John ide, balagip ko nga isurusuro na ka, digiti imununa nga members tayo, kunana. No ti bigat ti Domingo, ket adda imbay nga bisitam,
No hanlakit di nga emergency because to exemptions, emergency cases. Kat mabalin nga ipagpaliban, ibagam kan kuha na, gayam, baliwam tumanlat umayan kat at the appointment ko ita. Ano di appointment mo? Ano di appointment mo? Kuna kat at the appointment ko iti apo. Inak makigimong ijay church ko. It's my appointment. So once nga inaccept mo dahi kakabsat nga appointment, kat nagbalin nga biyag mo, na ipalasag mo dahitan, automatic tulataging nga basta bigat ti Domingo, awan iti ipalubos mo nga bangen ken makasagabal iti panakigimong mo. No di ket sapsapa ang paikit di nga saksak bayanan, tapnon ti kasta, awan ti agbalin nga rason nga di ka makagimong, ata sakbayamon nga ikaten di kitay posible nga bangen, ken makailaped kadayta nga commitment mo iti Apo. Oh, again, kada kayo nga kakabsat ti Apo di dakla Australia, dapat dayti nga oras appointment ti panangibilang yo. Ket malasin nga appointment, makita latang appointment at naka-dress up kayo ga. Gakasla adda papanan yo ngem hanakasla talagang adda na panan yo. Ket mabaling nga awang kam dita physically and sa bali jerik na no dak dita nga pastor. Sa bali jerik na no dakay ditoy mismo nga sanctuary. But it does not matter because we worship God in spirit and in truth. So you may be there in that mission house, I may be here, and our folks are here and in the sanctuaries, but we worship in spirit, meaning we have a spiritual awareness of the presence of God and the God we worship, the God we praise, the God we serve. And we are committed to that. Isu nga as members, kan kamang ang THBBC kunam, wow, it feels so great. Ngayon kamang nakti Apo ti may nga pamilya, kat ita Apo, aramidak mat, ikarik, nga tungpalan ti anungag, kas may nga kamang, kada iti kagimungan nga nangisa Adam kanyak, dagiti amin agimong. Basically, Apo atendarak amin. Sunday morning, tunumalam, adaman gimong tayon. Mangrugiti alas 4 Philippine time. Iti midweek, iso deti Wednesday night. Iso nga agsarsarita kam kan Pastor John kat intake ko di advice na nga talaga. Inikat ko pelang dagiti daddo mga schedules tayo. Ti may nga rason, adon sa una yan ti mailesong kat awang malagip tayon. Kalati arig na napangkanangan ti buffet kat kunam, kumusta digiti kinnan mo? Awan ba ibagak nga naimas, tanaimas, damot amin, so awan ti kwadjay. Iso nga, inutan tayo, Sunday morning, Sunday afternoon, Wednesday night, tapno, agasam tanalpas ti gimong ti Sunday. Di mo pa'y nananam ti mensahe nga na ibagagat, umay man ta Lunes ang. Di ka pa'y na, anat Ilocanot digestion. Di ka pa'y natunawan kakabsat nga na amiris, deti preaching idi Sunday, umay man ta Merkules ang. Umay man ta Friday, hanadakas nga manay-nayunan kakabsat iti panagigimong. But basically right now, I hope you understand this is our game plan. In the next 4 months, digito yung lesson, kaya't ko nga maipasagupsap, kada tayo amin nga members, iso nga kakabsat, masapul nga rod nga dinggan yung nga nasayat, digito nga mensahe. Amen? So will you commit yourself, willingly kat kunam, Pastor, by the grace of God. Basically, fundamentally, uray digito gimong, basically, i-commit ko ti biyag ko, ti panakigimong. It is my appointment with God. All of God's people say? Yeah. Ituloy tayo tumanang kakabsat. Napintas di Jayan. Mayat di Jayan. Amen? Okay. Agad napintas pa, deti sumarunong kakabsat ng inuton tayo latan. The key word is commitment. God has planted us into the church. Nasapamot pa eh. Haanang mayat di Jayan kakabsat. Okay? Kararag tayo. Every head be bowed, every eye be closed. Well, iti dayti nga gundaway kakabsat. Kat nakapimpintas deti nga bungad ti mensahe nga inted ti Apo kada tayo umuna nga Domingo iti July. Na-realize mo kadi nga kasmay sa nga anak ti Apo, it is not a solo act. No di kat ti plano ti Apo kan idea ti Diyos. Kasmay sa nga believer is you will not just become a believer but you will belong to a church family. Nga no dinamagdagan ka, are you saved? Amen. Anat nakaibilanga, maibagam. I am a part of the Hosanna Bible Baptist Church family and ministries.
It's a blessing to be a part. But to God, what is really important here is your commitment. At kunam, pastor, ikararagnak. Permi nga na challenge ti riknak, na-encourage sak. Kat i-commit ko iti biyag ko. Basta gimong appointment ko ti Apo deta. Para ti Apo deta. Appointment ko paragan ko anak. May we request Pastor June to pray for us right now and our commitments to the Lord. Dear Heavenly Father, we thank you so much. It's a perfect time, Lord, nga ma-remindan kami, nga da kami, Apo, saan nakamlangain sa lakan, nga madadigiti planom nga naimbag, nga para kada kami. Tulungan na kami, Apo, nga makaawat, nga nakamlangain sa lakan, no diget di, we are destined for a church ministry. Dagito'y, Apo, nga pinanggep mo ti panagbiag mi, insalakan na kami, tapno ipatungpal mi ida, kat dito nga design mo, Apo, this is your design that every part of the body of Christ should become one. Yes. United as planted in the family of God. Lord, you would like us to unite ourselves together. There is a sense of belonging, Amen. not only just believing, but being a part of the ministry as the family of God. Lord, iti dayto nga agsapan nagsaya aton, Apo, nga ma-realize me nga haan nga mabalin nga part kam ti army nga mahangkam nga part ti platoon. Yes, Hanmet nga mabalin that we could become a bee but not a part of the hive, Yes, Lord. or play an instrument and not part of an orchestra. Lord, we thank you so much that there are many Christians around the world. Every one of us should realize that we cannot be a Christian and don't mean to be a member of a local church family. Yes, Lord. Thank you so much, Lord, for the word commitment. Amen. Dito nga commitment, Apo, isut dinisign mo, tapno iti kasta, makikaysa kami, iti familyami, nga mangipatungpal, iti pagayatam. Akwen mi dito nga responsibilidad, nga saan nga iwalwalin, Apo. Yes, Lord. Dudiket di aklunin mi nga naimpuswan, nga awan ti makaala dito nga appointment mi nga para ken ka. Iti Domingo, Apo, kat aldaw nga panagdaydayaw, Yes, Lord. iwaksimi, digiti anyaman nga pakabringguran, Apo Diyos, as much as possible, Yes, Lord. by your grace, kat amom, Apo, na anya, digiti makalapid, nga hami, Apo Diyos, nga igagagara. Inumampay kasta, Apo Diyos, tulungan na kami nga, dahito nga commitment, kasla ko commitment iti may isang asawa, commitment iti Amen. may isang ama, nga saan nga mabalin nga iwaksi kani pagpaliban. That is, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Thank you, Lord, for the wisdom you had given to our senior pastor. Amen. Thank you, Nga Lord. dagito nga mensahe, Apo, kat isuda ti pangunahin nga banag. Amen. Tanya serbimi nga Kristiyano, di mi mat maakam. Amen. Dagiti karbengan mi, wano pagrebengan mi. Yes. Amen. Tulungam, dagiti amin nga nagbuya, amin nga Kristiyano all over the world, that they need to realize a sense of belonging to a local church family. So, dear Lord, bless every one of us, help us to grow more and learn more about your word. Continue to bless our pastor, Lord, as he will continue to feed us, guide us, and educate us with the word of God. We cannot learn this from any university or any Yes. school, When Apo. but it is only in the local church, and perhaps it is in the HBBC church Amen. that we are instructed that way. Yes. Thank you, So Lord. bless us, Lord. Continue to bless our family, all Christian family all over the world, and a sense of belonging to HBBC. We thank you so much, Lord, for everyone viewing right now. Continue to bless us, guide us, and keep us, and put that in our memory. Itatak mo ti puso mi, Apo, dagitoy nga kinapudno. Yes. When Apo. Gaputa, haan nga mabalin nga ikatan. Tapno iti kasta, Apo Diyos, may patungpal mi, dagiti pagayatam. Continue to guide us, bless us, protect us away from harm and the pandemic, Yes, Lord. and may we continue, Lord, to ask for your heavenly wisdom and blessing. Again,
Continue to meet our need, not only physically, ado Yes, digiti Lord masaksakit itata, When, Apo. tarabayom ka di ida apo, ham ka mailaksid, meet our need emotionally, no daman digiti parikot kan problema mi, but above all, we know that you are in control of everything. Yes, And Lord. also meet our spiritual need. Thank you, Lord, for the food that we have taken today spiritually. Yes, thank you, Lord. Bless us for the rest of the day. All these things we ask in Jesus' name. Amen. Everyone says,